Too. So if it's first time you're watching this channel, please, please subscribe, like and share. You know what I mean? And share it to friends and family. All right, so we're gonna do this. Guess who is back? This movie name, Guess Who is Back. Yeah, so just guess who's back. That before, you know. Yeah, man, yeah. I forgot to tell you guys. Yeah, man. So a bag a thing go on. You go watch it. All right, so let's go. Me and my friend gonna play, yeah? Bunny down. Let's go. Go buy some clothes fi dem clothes yah, 'cause some months a come in and bare rain, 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 rain. When dem get di chance to bring out di clothes dem now, dem a drop off online. Morning, morning. Morning. How yuh doing? What yuh want? Hang out, hang out, it done. So yuh nuh have no clothespin? Yuh go buy some nice one from di Mi spot seh a waan pack a clothespin, man. What yuh seh? But I see mi car come up fi steer it, fi steer it deh. 'Cause mi a go down inna deh, mi cyaan manage fi carry her weh mi a go. She just heavy and she nuh waan walk. So mi a go get two bread and some egg and some other supermarket stuff down di road. So mi can get one clothespin fi yuh, though. Alright, do that then. Di clothes dem a blow off. Look, look deh. A pure rain a fall. Come, go on, go on in pon di veranda. Yeah, good, good, good. Go on, good, good, yeah. Hang out dem palm, man. Yuh face look so like yuh bleach. Mi nah bleach. Mi nah have complexion. Alright, mek sure yuh nah bleach, yuh know. No, sir. Yuh bleach, yuh mash up yuh skin. Mi know dat, man. Yuh bleach, man. Look pon yuh hand. Look pon yuh hand, sir. Mi normal complexion, weh yuh a chat bout bleaching? Yuh blind. Yuh bleach, man. Look pon yuh hand, sir. That's a more dark. Go get weh yuh get, yeah, man. Look more. Alright, mi soon come. No bother tek long, yuh know. Yeah, yeah. Baby, where is your mommy? Every time a yuh father, mi see a carry yuh come here. So mi see mi mother through here. Mi nuh see him again. And mi daddy deh stay wid mi. Miss yuh mommy? Yeah. Yuh mommy? Yeah, mi miss mi mommy, mother. But yuh just haffi call mi here. Just a good. Yeah. Don't worry yuhself. Yuh father always go deh fi yuh, yuh hear? Yuh nuh need no mother. Daddy deh come. Oh, yes, him a come wid di bread and di something, no, no. No, a difference in the movie. It's not Yes, sir. Everything good, I'm glad for him. Alright. Nuh get no clothespin phone next time. Get a clothespin fi yuh. Mi promise yuh clothespin, so yuh get it. Come now, yuh ready? But anyways. Yuh ready? Yes, Daddy. Come and buy egg and something fi yuh. Eh? So yuh nuh lef nothing wid mi? Yuh like dem juice, yeah? Yeah. Yeah, we get dem juice. So yuh nuh lef nothing wid mi? Mi soon, mi tell yuh, mi a get di clothespin, girl, mi a So a dem yuh go buy and tek long fi come back fi yuh pickney? Yeah, mi a get a breakfast, mi a get. Alright, do yuh thing. Yeah, good. Mi good. Mi soon start get back wid di clothespin, man, mi seh, alright. Alright. Christmas a coming on, yuh know, no money, yuh know. No Christmas, no night. So, weh yuh daughter deh? She nuh come out come play wid yuh? Weh she deh? Di gyal deh, she in deh a sleep, man. Oh. She nah wake early because a school time and all, so. Oh. She in deh, man. But she good though. Yeah man, she good. Soon carry two a dem a one likkle park when I deh deh when di time right. Yeah man, in time already, in time already. Yeah, because di two a dem, dem a grow good. Di two a dem a grow good. So, from a come up. Understand? Mi like it, di bond weh dem have from dem young. And mi hope seh when dem get bigger, dem nuh go a separate ways. Yuh understand? Yeah man. Because so mi and yuh grow, look how mi and yuh grow. Like brother and sister, but we a nuh by blood, right? Exactly. But we are brother and sister. Always brother and sister. Brother and sister from another mother, right? Yeah, always. Exactly. Always, always. And yuh know seh mi soon check up on everything. Mi know seh yuh kinda soft out and now yuh nah work. Di bills dem deh fi pay, but mi soon check up on dat thing because mi have a big thing a come out now. Mi get one land fi plant up some pepper, Grace. I have one contractor grow and dem a buy up land and a give some people plant up some heap a Scotch bonnet pepper. Yuh understand? Seh dem a go sell it. So mi get one likkle land. Mi get one likkle contract wid dem. So dem give mi land. Somebody supposed to up deh now a chop down di place. And so maybe mi circle yuh back wid dat, mi nuh know yet, or mi carry go a daycare. So, but mi a go up a di land though. And then mi go back a di farmers market place. Weh place dem, 'cause mi nuh too familiar dem. Yeah, but anytime, anytime. But yuh see dem place dem man weh sell di seed dem, mi haffi pick up much bag a seed and something. Because today, 'cause rainy time a now, so mi haffi plant di seed dem today. And get Do your thing, man. Yeah man, when mi circle, anytime, yeah, food drop, yuh know seh yuh a get a touch out a dat. A so yuh go, yuh know, man. A so yuh go. Alright, because a yuh alone mi can carry come give, yuh know, when mi a go busy, yuh know. Yuh alone. Anytime, nobody else nah keep her. That's why mi haffi love and respect yuh so. Yuh understand? That's why we a come from far, yuh know, we a come far, we a come from. Yuh know seh, mi a go ask dem if dem have nobody else left though. If dem can, dem try see if we can get this island. Dat woulda good though. Yeah, dat good, man. 'Cause yuh nah do nothing and yuh coulda go out a morning time. Yuh can get di piece a land fi mi, man. But anyways, apart from dat, when last I see your baby mother? From when mi nuh see her, mi nuh too go pon di road from when either. From when mi nuh too see her like dat. Yuh understand? And mi nuh really waan see her either. Yuh understand? Because she left mi alone wid she. So yuh know I go. Mi nuh want no talking wid her. Yuh see? Yo, some woman wicked, yuh know, bro. Anyways, mi check up on yuh, alright? Alright, look how this Come on, then, come on. Alright. Look more. Later, baby. Bye. Yes, sir. Yana. Wah gwaan, girl? Wah gwaan, girl? Yuh know seh yuh a one worthless piece a mother, though. Wid wah? Your daughter did over here this morning, and she a grow nice and good and everything. Him man a tek care a him pickney. But memba seh him father tek him, yuh know. No, girl, him man tell mi this morning seh yuh run weh lef him pickney 3 years ago. But him tek him, worthless like one. A nuh worthless, girl. A true mi did waan party and something. So yuh did waan party? Yuh a young girl, yuh know. Girl, mi did waan go party and di pickney a hold mi down. And mi boring. Yuh never know seh pickney a go hold yuh down. When yuh go up inna yuh foot, yuh never know. Yuh nuh see how mi a tek care a my daughter? Mi alone a tek care a her. And mi nah complain, and mi nah run weh lef it no day, no time. Yuh never know. But mi love party, yuh know. Mi love party different. Yuh love party? Yuh love party different? Mi sorry fi yuh. So wah yuh a go do now? Well, mi mother plan fi tek mi and her a foreign still. So, a use yuh a go use di pickney fi go a foreign now? If yuh mother never seh yuh and di pickney, yuh do, mi woulda see yuh back down yah. Yeah, mi woulda come down and come look fi her one day. Mi cyaan wait till she get big fi mi carry her go a party. So a dat yuh really a pree, party, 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 fi carry her go a party when she get big? Before yuh deh talk bout college and dem something deh. A dat yuh really a talk bout? But she can come a party wid mi, nothing nuh wrong wid dat. Nothing nuh wrong wid dat. Nothing nuh wrong wid dat. No. Yuh? Mi sorry fi yuh. Sorry fi yuh. She bigger now, yuh know, she understand. She's a big girl, I know, and she very understand wah a gwaan inna her life. Yuh hear? Yeah. Yuh go sorry. Yeah, yeah, go. But anyways, Olive, mi go link yuh still, 'cause a party a gwaan tonight. Mi go check mi daughter. Gwaan, all yuh care about party, party, party. Mi have my pickney fi tek care, so gwaan. Later, yeah. That's all yuh. Hello there. Don't leave yuh son a downtown and don't steal and come back, yeah? Don't leave out there, yuh know, yuh hear mi seh? Yeah. Stay here so till mi come back. Don't seh mi a go come back. Yeah? Yeah, and if nobody thief mi, what mi gonna do? Nobody gonna thief yuh, stop talk fool. Stay here so. Morning. Morning. Beautiful. Yuh nuh miss mi? What? Yuh nuh miss mi? Mi mother nuh come gi mi a hug. Yuh mother? Yes, mi mother. And mi push yuh out. Yuh father never tell yuh bout mi? Mm-mm. How is that thing there? Him seh him a downstairs fi come back. And mi fi stay right here so. Well, mi mother here. So come gi mi a hug. Hmm? Come gi mi a hug. Yuh soon come back? Hmm? Yuh soon come back? Yeah. Miss yuh. Miss yuh too. Weh yuh a do? Hmm? Mi a solve one problem. Hmm? Alright. Weh yuh things dem deh? Come on, we buy some new clothes fi yuh. Hear? But mi nuh wait till Daddy come back. No, yuh nuh haffi wait till him come back. Nah come. Yuh nah come? Mm-mm. Come, him wi know seh yuh nah come. Mm-mm. Yuh done tell her already seh mi a yuh mother, and anything yuh mother seh, yuh must work wid, so come. No. Come. No. Mi a yuh mother, and yuh supposed to come wid mi. Hear? When mi father come, mi father can decide. Yuh nuh haffi wait till yuh father come. Bro, weh yuh a do, bro? I want to come fi mi daughter. Come, gwaan inside. Gwaan inside. Weh yuh a carry her go? Weh mi know she a go, she, weh yuh come here for? Look fi mi daughter, wah happen? She nuh waan see yuh, she alright, she good. She just tell mi seh she miss mi a while ago. Mm-mm. She nuh miss yuh. How yuh know that? Mi a tell yuh seh she alright. Mi seh she alright. Yuh nuh waan come back come create problem. We nuh stay foreign. No, we can never stay. She alright. Yuh can please exit now, still please. No. Yuh nuh waan mek up heap a noise from yuh life, cuss in front of mi daughter. But mi never tell yuh fi mek up heap a noise. So, alright, weh yuh deh for now? Weh yuh deh for? Tek her. Yuh can't get her. Why mi can't get her, my daughter? Yuh cannot get her because first reason why yuh can't get her because yuh lef her yah. Yuh not even know mi did have no money or nothing. Yuh lef her yah pon mi, and mi a struggle wid her right through and down. See it deh? God help mi, mi get a big house. Uh-huh. Mi see it, mi waan carry her same way. Go, go on, go on. Go on. Mi seh mi waan carry her. Mi nuh argument, mi just come fi mi daughter, bro. This a di same thing mi nuh like wid yuh, yuh just stubborn. Just gwaan. Mi nuh stubborn, mi just come fi mi daughter. Gwaan. Mi nah gwaan. Yuh see last time we go a court, yuh see wah happen? Di judge seh mi fi have di baby. Because last time yuh never have no money. So wah yuh a seh, yuh have money now? Mi waan carry her foreign wid mi. Mm-mm. She nuh foreign type. When mi ready, mi carry her go foreign. No, mi nuh waan carry her. Gwaan, man. Mi waan carry her. Oh, what this man? Gwaan. Mi nuh talk. Mi nuh talk. Yuh just waan come back and create peace that man. Yuh alright? Yeah. Gwaan, gwaan inside. Yes, over here so him live. Okay. Mm-hmm. Alright. Mi. mi come put. Hello, good afternoon. My name is Tafa Samaritan, and I'm here to bring the child with me because this is her mother. No, mi a yuh father. Mi kidnap her. No, so what's the problem? I mean, a she a problem. Wi go a court already and dem seh she nuh fi get no custody. No, inna no long time. You live with a woman? No, mi and mi baby. You can't stay with the girl child. What? You can't stay with a girl child without a woman. What you mean? You can't stay with a girl child without her mother. So you don't have to be her mother, you're not living with a woman, so you can't stay with a girl child. Mi have a woman. She a come anytime soon. Mi nuh want no other woman take care of mi daughter. Listen mi, yuh can't tell mi who and who fi take care of my daughter. Officer, just it is settled. This is her mother and she needs to go with her mother. Listen mi, no man, listen mi, officer. Let go, let go. No, officer, make him do your work. Let go, mi. 'Cause wi go a court already. Relax, relax. Want to, yo. Relax yourself. Don't mek mi get dark in the same. Officer, wi tell yuh seh wi go a court already. Yuh nuh understand weh mi a seh? Wi go a court already and di judge seh she nuh capable fi keep di baby, so mi fi keep di baby. Yuh understand? With him, officer. Understandable. Yuh understand? So go on. Okay, I will give you another court date and then it will be settled from there. Okay? Go on, go on. Okay. I'm telling you, don't come back up on mi yard now. Don't come back up on mi yard. 'Cause like yuh love di problem. Wi have di police inna mi place, girl. Yuh have di police inna mi place, so weh yuh think police a go do? Don't laugh, 'cause this is serious. Yuh see yuh mother want take yuh from mi. Eh? Come on. So mi nah lef yuh out of mi sight again. What happen to yuh now, mama? Know seh yuh auntie gone a foreign though. Oh, auntie gone and nuh gi mi sweetie weh she promise mi. Nuh worry yuhself, man. Yuh see when time auntie come back, yuh a get more and sweet, yuh hear? Yuh a get money, yuh a get clothes, yuh a get tie, everything yuh a get. One full barrel wi a get when time auntie a come back, yuh hear? So don't worry yuhself. Whole heap a things wi a get. Money and everything wi a get. So nuh worry bout dat, yuh hear? So now when time auntie a come back home? Auntie nah come back fi now. But anyways, mi a go look fi her pon one iron bird, yuh hear? Okay. Yes, wi haffi go look fi her 'cause she nah come back fi now. Okay. Yes. What kind of iron bird? Don't worry yuhself, man. When wi go pon yuh go see it. Yuh nuh haffi fraid of it, yuh hear? Okay. Yes, wi a go look fi auntie. Pull down yuh dress. It's not really a iron bird, yuh know, it's a plane. Wi go inna it, it big, yuh know, it big. Wi go inna it, yuh get yuh snacks dem, and wi fly go to auntie. Okay. Yes. Yay! Let's go today. Alright. Wi can't go today, no, but soon though. Yuh hear? Yes, soon. Remember seh wi haffi get di things dem ready first, and then wi fly out. Okay. Yes. Guess who's back? I'm back. See yuh friend come, deh, gwaan go play. But nuh hurt unuself, yuh know. Gwaan. Gwaan go play wid yuh friend. Jaja. Sis! So weh yuh a do here? Weh yuh mean by, weh mi live? No, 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 no. Weh yuh a do here so early? Mi nuh know seh mi have a time schedule when fi come a mi yard. So mi nuh think seh a work yuh gone work. Dat mi did think too, but mi get miself inna some mess. But yuh know seh a chat mi just did a chat yah a while ago though. See mi have mi phone a ring, mi have di next phone a ring over deh, so mi not even answer it. While ago mi just did a chat yuh. So yuh a chat mi for? Oh, nothing bad. And yuh niece mi did a talk to bout it. Oh, oh, oh. Weh she deh? How mi nuh see her? She round yah so. Oh, well, gyal, dem deport mi. A weh yuh a seh to mi? Yeah, mi get deport, 'cause yuh know seh gyal, dis is all likkle things weh she waan carry on. Mi did waan pack one likkle barrel or something, send one, and Di money never really land same time, so mi see one store wid on some hot gyal things in deh fi baby, and mi a seh, "What? Mi cyaan go wid dem," so mi deh a try and see if mi can thief dem and dem catch mi. And mi deh yah a tell di pickney one bag a something, barrel, sweetie, everything, money a come, everything. And dat mi deh yah a tell di pickney seh, yuh know. Yuh know, fi learn fi build up pickney hopes. So mi nuh think seh yuh a come yah wid one bag a something. Only when mi lef yah wid mi come back wid, mi have two sweetie and two chocolate, yes. Anybody a call mi, call back later. Yuh round deh, if she see yuh right now, mi nuh know what a go happen, but mi deh yah a tell her everything. Mi did lef some sweetie inna di fridge, yuh know. Mi nuh know if sweetie down deh, yuh know. Yuh haffi go look. And guess who is back? Gwaan round deh go look. Who? Gwaan round deh go look. Mi did lef some sweetie inna di fridge, yuh know. Mi nuh know if dem down deh, yuh know, 'cause mi nuh look if no sweetie down deh. Maybe mi can give her one two or three a dem and tell her seh a dem mi carry come. Gwaan go do dat now before yuh run come and chat bout. Jesus. Hi. Hi, hi, hi. What happen? Wah gwaan? Alright? Yeah. Yuh nuh miss mi? Yeah, but we got balloon. We got balloon. Yuh nuh miss mi? Di phone over this one. Chewing gum. Weh yuh get chewing gum? Come, yuh know. Him give mi. We get sweetie. Then we get chewing. Alright, mi carry something fi yuh, yuh hear, baby, but mi nah go give it today, yuh hear? It a go tek one likkle time fi yuh come, yuh hear? Okay. Alright. Mi a go lie down. Mi a go pack up mi things, eh. Girl, guess who is back? No, guess. No, Sanja? Yeah, she fly down this morning. What? Yes, girl. All a mi plans, everything mash up. Everything mash up. Yuh don't even know. Yuh cyaan try line up a white man fi mi? Yes, try do dat fi mi, man. Yeah, alright, alright, alright. Look more. Akeem. No, man. Yeah. How money come check yuh for? Girl, yuh don't even know. Sanja, mi deh yah a depend pon yuh. And she cyaan file fi mi. She haffi file fi Mummy and Mummy file fi mi. Oh, mi understand. So she nuh send no money from she go? Girl, mi really, no, sir. She nuh send no money fi mi, but mi nah really worry bout dat, yuh know. Main thing mi a worry bout, she go over deh and work, and she can file, so she can file fi Mummy. Then Mummy go over deh and Mummy file fi mi fi go over deh. So a dat mi a worry bout. Girl, a likkle pon mi mind now, I fi get one money inna di day yah. Mi really have something mi need money fi do. So, girl, weh yuh want so much money fi do? Girl, mi man deh a jail. Weh yuh a seh to mi? Yeah. Deh a jail. A him used to mind mi, and now him deh a jail, and mi have a new man weh mi a mind. Buck up pon yuh too. So even if mi did have di money and lend yuh, a yuh man yuh woulda go mind. Tell her mi come ask yuh fi di money fi do. Since I don't have it, mi a go yah, man. Gwaan yuh ways, yeah. But yuh want money fi mind man. Gwaan. Look here. Who is that? No name. Come in. No, yuh man a problem, man. Mi just hear. Weh baby deh? Di baby deh round deh so, yuh know. Go fi her and come back. Alright, mi go fi her. Now, see Christmas already. Somebody come see yuh, come. Come, wi nuh put di dolly dem inna bag. Because mi nuh want to. Come. Later. Yuh tell a friend later. Put over here. Yuh tell a friend later. No, because Alright, mi tell her later. Yuh hear? Alright, look more. Yo, babes. Every minute yuh deh pon yuh phone, so wah yuh pree? Yuh mean every minute mi deh pon mi phone, mi deh pon TikTok? A live too comfortable, yuh know, babes. Right now, mi want some money, yuh know. Baby, mi a seh mi a live too comfortable. Mi nuh have no money. No, but yuh always gi mi money, yuh know seh yuh gi mi money anytime mi ask yuh. Wah yuh pree? Yuh want some money, yuh know? Mi nuh have no money, mi haffi go check mi friend. How money yuh haffi go borrow it from somebody, man? Mi go check mi friend. Yuh know nobody yuh can get fi borrow from? Yeah, mi go check mi friend up di road and come back. How much yuh get fi borrow? $50,000. 50,000? Yes, dat can do yuh. See, yuh tell mi dat di last time, and yuh tell mi dat a 10,000 yuh came, man. Bother dem style again, yuh know. 50, mi a go try get. Try, yuh see. Mi remember seh a borrow wi a borrow. Yeah, but yuh still can borrow and get wah yuh want. Yuh nuh know dat. Mi didn't even work fi gi back di girl her money. So yuh a borrow it fa? No, because yuh waan get it. So yuh nuh must fi get it. Yuh know, mi cyaan bother wid dem sitten yah. Bother wid what? Yuh a tek care a mi. How yuh fi cyaan bother wid it and a it yuh a do how long? Now yuh start it, and mi did tell yuh fi start it. But if mi nuh have it now? B, mi waan get di money fi borrow, 'cause right now mi nuh even feel good. Alright, mi go get di money and come back. Mi nuh even feel good right now. Yuh understand, yo. Ready? B. Yuh know seh mi nuh get no money. What? Is it? Mi nuh get no money, she seh she nuh have no money. Babe, nuh bother wid dem talking deh, man. So a one somebody a link? Yeah. If yuh link one somebody, yuh nuh use yuh head. So she always lend mi. Use yuh head, babes. If she nuh lend yuh, yuh must try somebody else. Wah yuh want money fi go do? Nuh go bra off, daddy, yuh nuh know how things set. Yuh a gwaan like yuh nuh know. So yuh want mi go borrow money fi yuh bra off? Link somebody else and yuh will get di money. Yuh know, yuh deh link one somebody, yuh cyaan link one somebody one time. Look pon mi. Link more than one people. Yuh cyaan link some and pass some. Dat nuh mek no sense. Yuh nuh know dat. Suppose one dem weh yuh pass a dem have it. Eh? Talk to people weh know nuff people. Yuh waan know one somebody alone. Babes, dat nuh work. Just get di money, gi mi. Yuh need fi go look a work. Mi need fi go look a work? Yeah. When yuh meet mi, wah yuh tell mi seh? Nuh yuh a go spend di money and tek care a mi? 'Cause a seh yuh tek care a all a yuh man dem. But mi nuh have no more money. Yuh nuh have no more money? Yuh a like done pon yuh. So yuh nuh go find di money like how yuh always find it. Eh? Now yuh tell mi how dis a mek yuh feel good and sitten and a spend extra money. But dat nuh seh mi haffi a buy rum every single day and a gi her 50, a 1,000 fi go a bar, go bra off wid yuh ugly friend dem. So yuh get used to mi now, so a wah? Yuh waan abuse mi now? Gwaan go look a work. Go look a work. Dat mi seh. What? A dat yuh seh? Yo, look pon mi. Memba weh yuh come from, yuh know. Memba wah yuh used to seh. Alright, sorry, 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 babe. Nuh bother wid it. Memba seh yuh a spend pon mi and mi a wear all a dem here bling blings and sitten. A drop yuh waan drop mi blings. A style yuh waan style mi now. A wah? Dis dead? Dis dead? Never. Yuh nah work again. Ever. Bother wid dat. Nuh bother wid dem joke deh. Yuh know mi nuh run certain joke. If yuh a drink so much rum, yuh nuh must go down. Drink so much which rum? Nuh yuh a buy rum, di man a tell mi seh a rum mek it function good. A wah yuh a talk bout? Rum nah mek it function good again. Mi sorry fi yuh. Mi drink mi cup, mi Campari dem and sitten and dis stand up on yuh. A wah happen to yuh? A wah? Attitude yuh a gi mi? Dat mi just do. Wah yuh a go do? Attitude yuh a gi mi? Yo, yo, yo. Yuh a go like seh yuh a bad man. Don't hurt yuh. Don't hurt yuh. Dis serious. Babes, yuh know what things. Just because mi tell yuh seh fi go look a work, yuh come and drape mi up and dem something deh. Yuh used to tell mi bout work, wah yuh tell mi bout work now? But if mi nuh have no more money, wah mi fi do? Bredda, yuh inna too much talking wid mi right now. Go and get a piece a food from somebody else. Hurry up. Hurry up, man. So yuh haffi something. Mi deh yah. She a wake mi up when I, yuh know, she a rain up for her. Wah yuh mean mi a wake yuh up for? A wah yuh did deh? Alone deh, so mi can come in. Yuh know seh rain a fall. Mi see her sleep, mi sleep. My daughter rush di room for her. Oh. Yuh know seh mi inna one serious situation though. What kind of situation? One money mi come fi borrow. Yuh know seh mi nuh have no money, yuh know, fi borrow, fi lend though, 'cause mi kinda soft out. Yuh see? But if a really something important yuh really waan do wid di money, yuh know wah yuh haffi do already. Wah mi haffi do? Come on. Alright then. Come on, di money. And di money true? Yeah. Hope a something important, yuh know. Something important fi true. Come on, sir. Yeah. But I work still, man. Take up this. Come on. Yeah, yuh shouldn't even, yuh know, mi a take out money still. Alright, so mi nah no change, so yuh get what? Hold this. That one 15. Alright, thanks. Alright. So later. Yeah. I'm not gonna do that. Yes. 15,000, 15. I say? 15,000. 15,000 yuh get? Yeah. Alright. That good, man. And tell our babes, go pon di road and come back, yuh know, yuh see mi? Some more just cook some food and I set up a place till mi come back, yuh see mi? Yuh know how things set, yuh see, Pri. So mi a yuh good friend now because mi nuh go borrow money. But nuh bother wid dem talking deh, man. Weh yuh come wid dem talking deh for? Then yuh take care of mi from morning. Weh yuh talk bout? Now yuh broke mi bad. Mi nah have nothing fi cook, so yuh haffi go give mi something out a 15,000 dollar. See, yuh tell mi seh yuh nuh stash nothing fi yuhself fi cook. So weh yuh go eat? And yuh know seh this yah fi deal wid something pon di road. Really, babes? Alright then, like how dat a fi deal wid something, yuh seh mi go down a bar. Which bar? Mi tell yuh seh mi a go a bar? A bar yuh a go. Yuh nuh know weh mi a go. And dat a go tek yuh money and yuh nuh know weh mi a go. So nuh tell mi bout no bar, 'cause yuh nuh know weh mi a go. So breathe easy. Yuh know if mi a go a no bar? Mi can, mi a breathe. Yuh know seh mi a breathe easy. Yuh want mi fi go so? Breathe easy, man. So watch yuh breathe. Mi a go pon di road, go deal wid something. And mi just boogie back, yuh see it? Go on bout yuh business. Make sure seh, alright, when yuh come back, not even food nah deh yah. Bother wid dat. Bother wid dat. Mi nuh have no food fi give yuh. Bother wid dat, babes. Get di food and cook, man, and so. But mi a go get money fi buy food. Yo, weh Pri? Nothing happen. Mama, look how long mi a look fi unu. Weh yuh sister deh? Mi nuh know weh him gone. Military just miss mi sister to bumba. Tell yuh what, long story short. One piece a money, yuh know, she did have one piece a money, yuh know, more she get, yuh see it. Yuh nah go trouble him. But mi a trouble mi sister dem before. Make sure yuh don't trouble di money, yuh know. Mi nah trouble it, brother. See, a light a come down and something. Hold this. A 50 this. Hold di money, man, mek di money drop out. Him nah drop out, yuh see mi a hold di money. Tell her seh a 50,000. Yuh see mi? Tell her seh mi just and get it. Yuh see mi? Money just land weh mi tell her about. Yuh see it, please? Tell her seh fi meet mi pon di block later. She know how mi a talk. Yuh see mi? Tell her seh fi come. What time is it? Tell her seh fi come 7:30. Yuh see mi? Alright. Tell her seh fi nuh mek it too late, because she know mi nuh like dem style. Yuh see, Pri? She know mi nuh like dem style. Tell her fi come 7:30 on time. Yuh see, Pri? Alright. And memba fi don't use di money, yuh see mi? But yeah, mi nah use di money, yuh know. What yuh think? Mi a go mek a step, 'cause mi have some more money fi collect and something, yuh see mi? Yuh done know, man, things come down different, yuh see, Pri? Alright, good, look out. Yeah. So, girl, weh yuh man deh? Girl, him over deh. Bwoy, mi really haffi ask him, 'cause every minute him out a jail and him inna jail. Today out, tomorrow in. Mi seh, girl, every single minute mi haffi deh back and forth inna jail wid di bwoy. Mi woulda lef long time. Yuh come, mi can eat dat or something. But girl, mi fi keep on calling. Mi? Woulda lef long time. Girl, mi seh, him a fi a do weh him a fi do fi mind mi right now. But mi fi get one call bout one farm work fi go a foreign or something. But wait deh, mi waan use di bathroom. Mi a come. Hello? Hello, good night. Is this the person that calling for the farm work? Yeah, yeah, yeah. All right, so we didn't get your full name, so what is your full name? Sandra Williams. Sandra Williams. All right, so we have a space here for you. And when mi can fly out? It's not like that, because we have to have your documents. I only get your full name. So you have to come in with your TRN, your ID, and so forth. So mi fi do WhatsApp dem to yuh? No, you'd have to come in. Come in when? In Kingston. Oh. Tomorrow. If you can make it tomorrow. Yeah, man, yeah, man. Mi can make it. All right, then. All right, but hear wah now, now. Mi a go dash yuh da phone yah, cause da phone screen yah well crack up and mi barely can see nobody pon who a call or whatsoever. So, mi a go send yuh one different number and yuh call mi pon it. Don't call back da number yah, yuh hear? Okay, no problem. All right. So yuh could wash yuh hand? No water nuh inna yuh bathroom. No water nuh inna who bathroom? Your bathroom. So yuh nuh go to do go wash yuh pipe? But cut that. Mi hear mi phone ring. Nobody nuh call mi phone. And yuh alone have phone like that, girl. My phone have two ringing. Oh. And my phone ring right now, so a missed call up a top deh, cause mi didn't get fi answer it. Yuh sure nobody nuh call mi phone though? Nobody nuh call him, man. Who yuh expect? Remember seh yuh know mi password, yuh know, so mi can know seh if yuh go inna mi phone. Yuh expect a call? Yes, remember seh mi did tell yuh before mi go a yuh bathroom. Girl, remember mi did tell yuh seh mi get a call, yuh know. Oh, oh, but yuh see him. Yeah. Long story short, girl, when mi go a Canada, yuh see, girl, mi go send money come get every week. Really? Mi like that. Yuh sister, yuh know, but yuh a mi real friend. Remember yuh tek a 3 month from mi already, yuh know? That time I pass, girl. Oh. But still, mi like yuh sister, yuh know. But yuh a mi real friend. Yeah, yuh send money come and thing, as yuh seh. Every week, girl. Mi like that, mi like that. Mi like hear that part deh. The money part, mi like hear bout. Yeah, but the friend. Anyway, I'm gonna ask about still, yuh know. So, when time house party a go? Canada mi a go. Canada. So, like, when yuh go over, yuh can pull no likkle string fi mi? Girl, but mi nuh know nobody deh. Remember seh a one man a help mi, yuh know. Yeah, yuh see a man can know one next man. But if mi go over deh, mi meet nobody can mek yuh get di number, mi will help yuh. A nuh if yuh can do it, 'cause yuh love man. Girl, yuh come a talk bout seh mi love man, yuh always a tek mi man dem. How mi fi love man, yuh always a tek dem from mi? A because yuh man dem nuh want yuh, dem just, dem want mi, so. And that's why dem nah go want mi fi mi look no foreign work fi yuh. A nuh yuh more dem want a mi. Oh. If yuh look foreign work fi mi, a nuh yuh a go look man fi yuh, a go look man fi mi. Mi nah tell yuh fi go look man fi yuhself. Yuh can look man. So, like how mi can look man? How mi a go look di man fi gi yuh? Just tell di man seh, yeah, yuh have a Jamaican girl and just mek up one whole heap a lie and tell di man one bunch a something. That's all yuh need fi do. Foreign man love Jamaican woman and yuh shoulda know that. Yuh nuh cook no food? Yuh love yuh belly? Hungry. Go inna di kitchen. Go and go cook or go boil ramen or sausages or something. Mi soon get that. But mi a seh, when time mi a go, yuh nah come a airport wid mi? Yeah, mi can do that still. Yuh sound like seh yuh nuh waan come. Why mi nah go waan come? Yuh a pay mi? Yuh see mi tell yuh, yuh love too much money. Yuh lucky. And yuh seh yuh a mi friend. Yuh lucky. Mi seh, girl, mi have one man down deh. Every minute him a text off mi phone. Him just a call, call down mi phone so. So yuh nuh want him? Yeah, girl. Mi haffi want him, yeah. Jesus Christ, watch ya. Bumba. So this only two a unu siddung out here a watch. Wah wi a watch? Something just come up pon mi phone and mi look pon it, so yuh nuh come out yah and look too? Eh. A dat I really siddung and watch out yah, don't. Yuh nuh have something better fi do? Mi buy mi phone now. Yuh nuh have something better fi do? No. Mi nuh care if a yuh buy yuh phone. Wi have something better fi do? Oh, go watch yah. Yuh can see it. I can see it one like a one man. Mommy, mi waan sleep. Alright, mi a come. Go in. Come here, girl. Love wear father clothes though. Come, mi go put yuh a bed. Hello. Weh yuh deh now? Mi deh wid mi friend. Listen mi. Yuh friend cyaan service yuh, yuh know. One service when mi go touch road right now. Cause I touch road, mi nuh know wah go gwaan. But I go earn some money fi yuh. So come gi mi look like good luck. Alright then, mi a come. Can come gi mi right now. Yeah. Want somebody good luck. Mi a come, mi a come. Hope seh yuh nah come fi real until yuh come yah so. Yeah. Yeah? Alright. Right now. So girl, man just a call mi like a plague inna mi back so. Whatever thing, man. A long time mi nuh see yuh yard. Yuh lucky mi nah come back over yah. Yuh haffi come back. Mi nah come back. Every time mi come, yuh come and run mi like seh mi a yuh wah? Mi a yuh dad? So weh yuh a go? Mi a go piss. Lord, how mi can piss so? Mi nuh know. Man. No, hurry up. Girl, mi a come down my yard. Mi gi dem money weh fi get. Alright. Yeah. Yes, my money come when yuh done. No, cause mi a go, wah? Come, hurry up and eat off now. Yuh nuh seh yuh waan sleep. Come. Hurry up and eat. When yuh finish eat, yuh come go a yuh bed, yuh hear? Auntie baby. Yeah, eat, man. Mi have something fi seh to yuh. Mi get one farm work. Wah yuh a seh to mi? Fi go a Canada. So when yuh a leave? Dem seh mi fi come a Kingston tomorrow wid mi ID and TRN and things. So dat mi a go do so. When mi go tomorrow now, mi probably can leave, like, probably dem will call mi back further down, yuh see mi? Like, pon di weekend or so. Nuh tell nobody, no. Mi happy fi yuh, man, sis. Mi nuh tell nobody, so don't tell nobody. Mi like a informer. Okay. Or a chatty chatty box. And auntie go a foreign, auntie a carry nuff sweetie fi baby, eh? Yeah, I promise. Nuff sweetie and chocolate mi a carry fi baby. Come eat up, eat up. Yeah, mama. But sis, probably when mi go deh, mi can send a little thing from time to time, yuh see mi? Yuh know seh mi a sister, farm work, yuh know. Farm work and go. One a mi friend did tell mi one time seh farm work kinda pay if yuh get a good job or a good boss or something like that. Mi never too pay attention to what she a tell mi seh still, but mi just a mek yuh know. Well, just do what yuh haffi do, yuh know. And memba mi and yuh niece. Mi always a memba this a likkle tough head yah, man. Know yuhself. But still and still, no, sis. Yuh nuh have no fare weh yuh can lend mi, cause mi nuh have no money, yuh know, yuh know. No, man, mi can lend yuh a fare. So when yuh seh yuh a go? Mi a lef out tomorrow go a Kingston, so yuh must can. What time so? Mi a lef out early, cause yuh know Kingston far from here, so mi a lef out 6 o'clock. Mi a go mek yuh baby get a sleep and I will bout yuh money fi yuh. Alright, thank you, yuh sister. No, man, dat good. Good night, baby. And I tell auntie good night. Good night, auntie. Good night, mama. So, Simeon, weh yuh a seh a gwaan now? No, so mi a come off already, mi a go back pon him, cause some things go line up. Yeah, I said, yuh cyaan stay yah. Man, yuh nuh tell mi seh yuh want di bag set and di whole, like, cologne set and bag a something. Yeah. If mi nuh go fi di money, yuh get it. So mi a get money before yuh go? No, yuh know. Yuh get di money when mi come back. A big money mi a talk bout, yuh know. A nuh chicken feed money, yuh know. But mi want likkle good luck before. Yuh want likkle good luck? Yeah, yuh do look like good luck charm. Oh. Although every time mi work out before mi go, mi get lock up still, but hope seh it different this time. Alright then, like how all di time yuh work out. Hope, give mi a different style tonight. Give mi a different style. Mi nuh want di boring style again, cause time boring mi up. Mi work too much. And yuh nah work good. Give mi a massage before yuh start, yuh hear? Mi want massage first. But yuh want massage. Mi massage first start. Mi want take off mi shoes. Come. But yuh want massage too. And yuh can't even work so good. Memba seh a far yuh a go, so come. So come. Nuh badda drop asleep, yuh know, 'cause yuh boring like a what. And yuh bring out boringness inna mi. Yuh love yuh know, back in the days, mi vibrant. As in pick yuh up. See, yuh pick up mi? Mm-hmm. And yuh can't work so good. Yeah, because yuh give mi a dead vibe, so what yuh expect? Oh. If yuh live up yuhself, yuh just gwaan like how yuh old dead most of the time. So come then now. Mek wi go inna di bathroom. Yeah, true, yuh know. Every time wi inna bed, and yeah, it come. Now work out. Girl. Fire. What fi him now? Girl, mi feel lonely, nobody nuh deh yah. Him nuh deh yah. She nuh find somebody inna space? Mi nuh see nobody yet. Oh. So mi waan ask yuh is, like when yuh deh a jail, how yuh maintain yuhself wid cash? Him have money out a road, girl. Like, mi haffi a depend pon. That mean him have money out a road? Him have whole heap a money out a road. Whole heap a money. And him deh a jail so long? Oh. Di money nuh run out? Oh, mi a money go fast out deh. Or yuh just a use style fi things nuh look bad pon yuh? No, girl, mi a money out deh fi true. Look pon money a talk, yuh sure? Yeah, girl, wah mi need fi tell yuh lie fah? Fi hype. Mi nah hype wid no man money, but him have money out there. Bwoy, come let folk come over regular then like yuh lonely. Yeah, girl, feel lonely. Yo, yo, yo! Wah gwaan? Wah gwaan? Yuh still have some of di weed around deh? Piece more weed mi come fi buy now. Yuh know seh mi run out, but come tell yuh wah. Mi have a piece a link fi wedding cake. Wedding cake? Yeah, man. Bombard. A who dat, girl? A mi friend, man. A mi good customer. Wedding cake? Yes, youth, wedding cake. Bombard. Dat link nuh normal, man. Right now, yuh haffi order piece fi mi, yuh know, 'cause mi know seh 100,000 a pound. Half pound more right now, yuh know. Hold on, hold on, give mi a couple of, girl. Hold on, give mi a minute. Don't move, yuh hear? Don't move. Alright, normal free, man. One fi yuh, so who dat? A mi customer, so mi talk to mi friend like dat. What yuh mean? Him name Pop Link. So we can talk to him. Like him? Yeah, girl. Mi set yuh up on this, man. Good youth. Alright, girl. Yo, tell yuh what still. I go down so mek a one link, yuh know, see if mi can get no weed on that. No, no, man, dat boy want something fi yuh. Eh? Want something fi yuh before yuh go, man. Wah yuh think? Wah yuh talk about? Hold on, give mi a minute, yuh hear? Come on, girl. Yuh have mi for a long time, yuh know. Wah want fi yuh? Talk to mi, man. My friend seh she like yuh. Like mi? Yeah, her man deh a jail, so yuh know seh she free fi now. Yuh like her? Yo, look pon mi. Very expensive, yuh know. No worry bout dat, man. Di man have whole heap a money out a road. But listen, mi come in and go in the space and come in. What yuh mean? Yuh know dat man over deh, man? So yuh don't touch mi? Yeah, daddy. Hey, so yuh seh a gwaan now? Yeah, girl, but still. Listen, wah. Mi a go and go see mi can find little crumbs a weed fi yuh, yuh hear? Alright, then. So mi can go and reason bout anything. See if yuh find now and grab a thing and grab a bag, yuh see mi? Aye. So we don't know what to do. Beg. See, a buy mi come fi buy weed, girl. Yuh see mi a regular customers. Yuh couldn't know, huh? Yeah, yuh only ask. A wah day, man? Friend a tell mi seh, see yuh like mi, yuh know. Yeah, mi like yuh. Yuh know what yuh pray? What? If yuh have money, can spend pon mi, yuh see mi? Wah yuh a talk bout? Mi have money. Mek sure, yuh know, 'cause watch yuh pray. Right now, reach a one place inna my life, and I know mi feel seh mi spend too much pon woman, yuh see mi? So right now, mi feel seh my cat if yuh spend pon mi, yuh see mi? So watch yuh pray, 'cause yuh like mi? Don't know. And dem deh sitten deh weh yuh have on, dem nuh expensive. Mi haffi go mek yuh reach to di top. Is it? Mi seh dem deh nuh expensive. Mi pay so much money fi dem, yeah. Dat mean seh, a wah day, man? A wah dem deh, bredda? Go sort out something fi mi then, man, so. Yeah. Yuh haffi a spend 20 grand pon clothes, 22,000 pon clothes and 30 grand all fi one shorts, bredda. Yeah. Yuh know bout? A wah day, daddy? Let mi see, let mi a talk bout it now, yuh sitten deh get mi. Yeah. excited and feel good. Yuh see, Pri, 'cause a so mi spend up one bag a money pon woman first time and all mi a look fi see come back. It coming like a stumbling block inna mi way, so. When yuh see yuh have di money, yuh know we can link and, yuh see, Pri. Yeah. Once yuh tek care a mi, yuh know seh mi mek yuh alright. Everything good. Nothing can get out a yuh way. Yuh see mi? Even mosquito can bite yuh. But still, yuh know, so weh yuh seh? Weh part yuh live? Weh mi live? Yeah. I'm pon di road deh, man. Oh. Yuh single though? Yeah, I'm single. But yuh haffi have money fi can tek care a mi. Mi seh yuh nuh haffi worry bout money, bredda. A wah happen to yuh? So mek sure when yuh come down inna yard, yuh have some food down deh. No, a nuh so it go. Mi go come a your yard first. And then after a while, yuh come a my yard. How dat deh sound? Dat nuh sound too bad still. But mi can't wait fi sit down and feel place. Yuh a go sit down a mi house nice, bad. Mek sure. Him deh look good. Mek sure money deh deh. Money ever deh deh. Yuh nuh haffi fret bout money. Mi fret bout money. Look pon, can mi fret bout money? But yuh deh start talk bout di money part, and mi seh yuh nuh haffi fret bout di money part. Yuh nuh catch di drift. Alright, babes. So nothing, man, nah bad, Pri. Yeah. So we can link up back. So mi can come a yuh yard today? Today yuh waan come a mi yard? Why not? Alright. Normal, Pri. So, like how mi friend nuh come back wid di kush yet. Mi can buy yuh kush. Weh yuh seh? Mi can buy yuh weed. Money can buy weed? Yeah. Come here, man. Yeah. Mi did only beg her a chat, so mi haffi pray fi her. No, mi nuh live up here. So come on. Oh, I'm so tired. I have to put the girl to bed. Alright, baby. We just put her to bed. Oh, girl, guess who is back? Who? Dat a Plink. A lie. A lie yuh a tell. Tell mi out a door right now. Shh, tek time talk. Mi out a door right now wid Kim. Kim tell mi seh him like him, so mi turn to him and tell him seh mi a go in fi piece a wedding cake come gi him. Don't yuh waan gi dem space, yuh understand? Mm-hmm. So a dat a gwaan? Kim a gwaan hot worse than him man deh a jail. Him a run it hot. Mm-hmm. So dat really a gwaan. And yuh know seh him man is a madman. Him man, him kill him, yuh know. So dat alone yuh hear? Yuh nuh hear nothing more? No, yuh know seh dat ting expensive, yuh know. So Kim haffi go let go dis. So it come like him haffi go scam people dem out a road weh him man, weh something name, weh owe him man money. Him haffi go scam dem. Mi sorry fi her, she, yuh know. If him man ever find out, him man crit dis. And dat di man deh soon come out a prison too. Mm-hmm. But we nuh know when him a come out yet. Suppose him come out tomorrow. Yuh see when him come out, mi nuh know nothing. Mi nuh know either. But only ting mi, listen mi, only ting mi do, if mi see Kim and him round deh, or do nothing, and see him or anything, mi tell Kim mek him hide, like, mi nuh want him kill Kim. As long as mi know seh him love running something hot, yuh know, but a good gyal differently. But try nuh put yuh mouth inna people business. Mi? Yuh hear? People space. Nuh put yuh mouth inna people business, 'cause dat di bwoy deh weh gone a prison a bad bwoy. So nuh put yuh mouth inna nobody business. Come out a it. Pass bad bwoy. A killer. Mi? See and blind, hear and deaf. Yuh think Curious a easy somebody? Well, mi a come go in. Mi a come go in too. Mi nuh know nothing. Lock di door, lock di door too. No, yuh last come lock it. Come tek time lock it, 'cause Diana! Hello. Wah gwaan? Can I come in? Yeah, man, come in now. Come back. Yuh know mi can't love lock fi yuh, but yuh just push up it so. Yuh lock di door so, man. If nobody come in fi yuh. Wah mi afraid of now? Anything at all. So why yuh haffi go up deh so go sit down? Yuh can't just sit down right yah so? Deh so too shallow. Mi nuh waan see it. Come down from up deh so, man, and sit down yah so. Yeah, treat mi like mi a stranger. Come cock up mi foot too. So yuh seh a gwaan? Mi nuh like yuh, yuh know. Mi nuh like yuh either. Oh, so when yuh nuh like mi, so yuh waan hate mi then? Come down off a mi, mi, mi. Answer mi, yuh waan hate mi? Sit down right yah so. Yuh nuh food. Mi hungry, yuh know. If mi never know seh a yuh belly yuh a come over yah wid. Alright, mi come down deh. No, mi nuh cook. So yuh hungry? No, mi nuh want fi eat one time mi hungry, mi nuh cook. So I can't stay so. So, don't tap your So, how yuh take something now? Leave mi phone alone, girl. But this is Oh, yuh find somebody new. Yuh love cock up. Lock up yuh foot. Good. When yuh deh round a man, yuh skin out all yuh want. When yuh deh round mi, nuh skin out. So I catch a lesson. So weh yuh come over yah fa? Yuh think yuh little bout nothing? Mi nuh cook. Yuh know, who in yuh room? Baby round deh. Mi a go come beside di baby. Alright. Yuh know, mi a tell my brother go round deh, go live beside di baby. Mi a come over and go live beside mi pickney yah. So, yuh can't sit down, baby. Yuh can't sit down out here. Yes, so tell us to start from. Yuh go. Hey, yuh did round deh? Hey, mi did round di room. So how yuh sister nuh cook? Yuh cook? No. No, we always cook fi each other. Yuh know what happen? Hungry kill mi. I sleep more, see if mi hear him out, so mi seh mi a come out. But mi did hear mi sister where she deh. Mi gone go lie beside baby. Oh yeah, yuh sleep over here tonight? Not even though, 'cause not have no food over here. Yuh love yuh belly still, my girl. Weh yuh want mi fi love yuh? I mean, but still and still, I know seh mi a fly out a morning. Weh yuh a go? Canada. A lie. Yeah, mi get one little farm work and thing, but mi want money fi borrow from yuh. When mi go over, mi suppose to collect one piece a money, mi get it, mi send it back on yuh and put little interest. Yuh come over here a beg little food, yuh come a beg mi money. Girl, I when yuh have money, yuh seh yuh nuh have none. Mi know yuh tan, and mi know yuh have it now. How much money yuh look fi borrow so? One 15,000. And mi send back 25 grand yuh. Yeah, alright, yuh know what? Mi know one 5 grand. Somebody ever give yuh one 5 grand yet? So mi fi send back six come give yuh? No, eight. Fi mi waiting fee in deh. Waiting fee, not even 2 day I wait for. Oi, mi tell yuh something, bank lend people money. Come video yuh too, so mi give yuh money. If anything, but I swear, I know yuh get the money, but sue. Sue who? I want more still, when mi come out yah. When mi go home, mi send it back. Yuh see mi? But yuh good still, how fi yuh cat over there, as a man. Well, yuh look hungry fi true. Well, to be honest, man, him left mi. Yeah, him left? Yeah. Yuh back one like him waan lick mi and thing. I mean, the man come to my place, feel like seh him waan rule mi, or my place. Wait, take that boy chest all when big and thick and Mi can't fight him? Look how mi slim. Call Tina fi fight him fi yuh. Yeah, nah. Mi a go go bed, 'cause it sound like mi a kiss or something. No, no. So what if yuh and yuh sister dem, unu come on when unu want something? And yuh come over here when yuh want yuh belly fi full. And mi come over here fi get my belly full and yuh come over and get money from mi. Yuh lucky. So yuh go. Go on out, mek mi lock mi door, please. Alright. Mi ask if yuh a sleep. Yuh know, come call it from yuh place, yeah, man. Yuh a sleep? No, man, mi a left. How seems like yuh get bang? Since mi start chopping line. A thief a thief. Mi know yuh stay now. Thief what? Mi know yuh tell yuh no thief. Tomorrow. Mi call when mi reach. Ready. Wah gwaan? A when I reach yah? Just reach, man. Fresh from prison. Yuh good, man. Everything good, man. So yuh a deal with. Pass mi a pass, man. Nuh tell nobody seh mi forward, man. 'Cause mi waan surprise mi woman. Apart from that, mi a couple different little girl round the place mi waan check. If mi woman like how mi just come back and now, when time mi just come back from, she just go fuck up pon mi. So yuh good though? Yeah, man. Nobody nuh deh yah, yuh know. Just mi alone deh yah. That's good, man. Mi just a pass through. Nothing yuh can drink? No, sir, nothing, not even nothing yuh can drink. Yeah, go look in the, we deh yah suffer. Go look in the man. Go check. Man, a dragon, a Spitfire. We nuh have none a dat. Maybe one. Mi seh go check. Dem always have it. If dem nuh have it, yuh run go buy it. Mi tek yuh around, but mi out yah, mi tek yuh around wid dat. Mi just a come back. A long time dis yah, yuh know. Not even fi mi, hide mi hide and tek it and keep it in fridge. Weh yuh go do? Yeah, man, yuh go buy back. A nuh fi mi, a hide mi. Yeah, mi a seh no. So yuh man still a beat yuh? No, mi lef him. Yuh lef him. Alright. A weh yuh want? Yuh see any man yuh tek up, weh a beat yuh, yuh pay dry. I deal wid di same man. Bruk him foot or bruk him hand, just tell mi weh yuh want. Mi nah go bruk him neck, 'cause mi nuh want life imprisonment. But mi bruk a hand and a foot. Dat alone. Alright? So yuh choose. If yuh want hand and foot bruk, yuh know weh go. A likkle dividends haffi go be, haffi go pon top. But apart from dat, bruk a hand fi yuh, if a man a beat yuh, 'cause yuh a good gyal, so yuh thief something come gi mi yah. Tell nobody seh yuh see mi, yuh know. No, man. Weh mi seh? Mi nuh see yuh. Shut yuh eye. Yeah, mi just come from di job. Just a come in now. Just a come out, yo. Dem lock mi down fi a while, man. Yeah, yeah, man, now. Mi want some ice fi buy, yuh know. But dem nuh high price still, yuh know. 'Cause yuh know how di ting come down. Yeah, man, come on, yuh mek a money. Mi nah, yuh see every time mi deh a road, mi have a piece a money put up. 2 grand. Two five, mama. Two five, mi a come link yuh. Yeah, but gi mi some time tonight. Mi just reach in. Mi surprise mi woman first. And then mi come pay yuh tonight. Two five fi di whole night. Yuh deh a road how long? Mi deh behind bars. Mi want a whole night wid yuh. Fi mi girlfriend, mi know seh when mi come in, yuh know how fi him style set. If mi work fi 1, 2 hour, him cyaan move again. Him lie down like a dead. So him good. Mi love her still, mek she stand dat way. Alright. Yeah, mi just reach in still. That is it. Nah, man, weh yuh talk bout? Run, run tings, man. No, some money run, man. So mi deh walk around now. Mi gotta change mi ways, yuh know, man. But fi a war, fi a war, yuh know. Yuh really concerned bout mi, yuh know. I wonder if yuh want mi fi marry one a di day dem. Yuh haffi put down di selling attitude, though. Put down di selling attitude. Yuh a good woman, mi nuh know why yuh don't, yuh deh pon di a sell every day. And yuh cyaan find different work, though. Yeah, man, yeah, yeah, di neighbour dem, dem noisy. Di neighbour dem, yuh nuh know, yuh know, dem seh, yeah, mi a carry go, mi a carry go mi next house. Dem people a chat too much, man. How much people live next door, yuh see? Dem chat, dem chat. I try not to move, just go down, clap something. Boy! Alright, alright. Yeah, yeah, man. Don't have dem badness deh, 'cause I see him can go to jail, alright? Alright, mi soon come check yuh, man. Just gi mi, check mi 2 hour. Mi 2 hour. Have man deh. He must come, he must soon come back. Mi knock 1 hour deh. Then mi come link yuh. Alright? Alright. Alright, Diamond. One man nasty still. Yuh think him a change? Everything deh alright. See it yah? See it yah? See him last week, him a buy him throw down pon ground, hot all over di place. Him a practice wid banana. got love. Alright, monkey. Teach dem something till I fall. Soon as mi a talk to yuh like mi mad, yuh know. Mi coulda mad sometime. As soon as yuh recognize yuh, mi go come round. Surprise! Got love! Look at the slippers outside. A weh yuh a gwaan so fah? Di place look nice, bright light and. A first time yuh see one nice house? Bumboclaat. A wah? A wah? Weh yuh get dem sitn deh from? Yuh know seh mi man have one jacket just like this? Your man have one jacket like dat, dis sitn deh? Yeah. Monkey. A so mi man look like a monkey. Bumboclaat. What's that? Ash, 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 ash. Mi have something fi tell yuh. Guess who come? Guess who come? Oh, Curious. What? Yeah, idiot. Curious cyaan come. Him deh behind bars. Dem don't listen to her. Who deh behind bars? Mi man. Mi tell yuh stand up inna farm. Right now, mi nuh inna dis, yuh know. Right now, mi nuh inna dis. Oh, yeah, who to she? I'm a uncle. My friend and my uncle. Weh yuh a do here still? Father, mi nuh inna dis, yuh know. Fi her. Mi nuh inna dis, but mi nuh tell yuh seh fi nuh tell nobody seh mi come. Go on, go through. Everybody go through. Leave mi alone with dat. Mi nuh inna dis, Father. Alright. Wah gwaan? Talk gwaan like yuh dead, yuh nuh dead yet. Mi nuh do nothing, yuh know. Yuh nuh do nothing? No. So why yuh look so guilty? Yuh surprised to see mi? Mi nuh do nothing fi true. So yuh so frightened? Yuh wake up frightened? Yuh think Babylon coulda hold yuh and I? Di policeman tell mi seh him dash yuh di key. Listen. Jah is powerful more than the soldier and the policeman. A Jah blood breath. And when Jah seh I must free, Babylon cyaan hold I. Because when dem catch mi pon, every evidence disappear. No, this was, when mi did put this here so, fi see if yuh dat, mi just, guys, look, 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 yuh know what this mean? If yuh ever do. Why yuh seh so? Get love. Got love. I get this. A O deh deh? A O deh deh. Oh, mi cyaan, true mi cyaan read, dem never send mi go a class fi dat part deh. No. But what, yuh see wid man in here though? Your friend seh your brother, sister, cousin, and one seh your uncle. And mi uncle. And your uncle. Yeah. So how yuh and him walk in so? Unu a family business, yeah? And mi uncle, mi only ask him seh fi come fix di fan fi mi. 'Cause di front a di fan come off. Memba seh yuh never lef it so, yuh know? Never lef it so. Yeah. But how much man yuh carry over here from mi grand? No, a one man come over here. One man yuh carry over here? No, mi seh mi uncle dat mi seh. And mi uncle come over here, so no man him be. Alright. And di funny man come. Ah, weh seh, no, yuh nuh can nobody nuh visit yuh garden. No, him lock up. Alright, come. Let me check a look, check inna di bathroom at all. No, not a backside. No, mama. A wah? Something, a wah? Something wrong. Weh yuh mean by something wrong? Something wrong. Something wrong. One test a while ago prove that you're not being faithful. A because di police dem did a give yuh something fi weaken yuh hood inna di jail. And that's why yuh mek it feel so. Yuh figure? Eh? Yuh figure seh dem put something inna yuh food in deh? No, mi nuh touch, a mi finger mi touch it wid a while ago. And first time, it couldn't go in, but now it hold a mi hand. Not really hand, but half a mi hand almost go in deh. So. Dem weaken yuh finger deh in deh. Alright. Yuh know what? Yuh tek yuh time. Pack up yuh bag. Because dem seh mi deh pon, if mi do nothing wrong yah now, dem go give mi life. Yuh see, if yuh nuh mek mi stay No, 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 but yuh know. Weh yuh have fi seh? Hear mi a seh. But mi buck some people inna jail. One phone call. Yeah. So, go on. Continue. If yuh nuh mek mi stay yah so. Yuh want mi put that now? Yeah. Alright. And mi a go mek dem give yuh sentence fi life. Alright. And give mi dis yah too. Alright. Alright. Yuh nuh mek mi stay. No, yuh go stay. Oh. Go up on di bed. Go stay. So weh yuh a go do now? Yuh soon come. Alright. Seh deh. Phone come. Better seh mi call di police. Seh deh. Yeah, do dat. Stay in deh and mi soon forward. Hello. A seh likkle dirty Rasta bwoy come door. And come go seh him a put mi out. Yuh nuh hear dance if yuh come out. So wah yuh fah? Yo, unu just watch di movie deh. Tell mi seh unu like it. Tell mi if unu don't. Tell mi wah unu think bout it, yeah? We a go and put in di work as usual. Yuh know what I mean? Big up all di sponsor dem, all a mi friends dem worldwide. Di place is noisy because a festive season where dem enjoy demself. We a shoot though, but dem talk a lot. Yeah, she just do her hair. Yuh know what I mean? So, bun it down to di ground. Tek wah yuh tek and go do wah yuh do. Yuh know what I mean? Bun it down to di ground. Let's go. So, memba, we deh pon a mission. Yuh know what I mean? So we a go and do it. Yeah, man. So let's tek it one day at a time, though. Yuh know what I mean? Tek wah yuh tek and go do wah yuh do. Yeah, man. Let's go.